Lef dat alone. Dark Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never. Di man weh sell nice. Dat a who? Yeah man, mi hear seh when him go party, yuh know, Brooksy. Him? Yeah. Wine mother and sister party like anybody. Dirty cover. Wine pon mother. Yuh nuh need fi do dat a party. So now dat woman nuh inna party. Dat look good. Think about Barber Vet. Fuck yuh though. Barber Vet. Yo, Such man. Talk to yuh now. How yuh do dat? Yuh did see dat? Yes, yes. Yuh did see when mi do dat? Down di road. Yeah. When man go a party, him carry mother and him sister and people, man. Yeah, man. Okay. Yuh keep it inna family, a king and queen something yuh deal with. Yuh did see dat? Royal something him a deal with. Which part yuh see dat? Yuh fi stop di fuckery. And yuh come with fuckery now, 'cause mi nuh kinda bumboclaat talk mi deh come with mi now. Yuh nah go waan warn him. Man, yuh nuh see, yuh see, yuh nuh know dat pop wine fi yuh people dem inna Yuh tell lie. Inna mi Man, yuh go a prison. Di whole village know. Di whole community know. Bloodclaat prison, man. Fi tell lie pon mi. Sue we, man. Di whole village know. Sue dem public mystery, Papi. Yeah, man. Sue dem public mystery. Yeah, man, this a public mystery. I tell yuh, pussy boy, any dingy and dingy. Yeah, man, man, nuh seh any dingy man and dingy man, man. Do yuh do, man. Any dingy man, nuh same. That's what yuh agree for, man. Yuh have to cool off. I fuck yourself. So, hold on. Mi nuh can't come on and tell lie pon mi. A nuh lie, Papi. Mi nuh fi, wah mi fi do? Wah mi fi do? Keep this inna mi fi kill mi. Papi. Bravo, give mi a reason. A who sue unu? So mi a go ask a question now, zeen? A di first and last time yuh plan fi tell one lie pon mi? Mi plan fi tell many more. Alright, alright. Whoa. So like how yuh answer, yuh answer no, no? No, no, him seh plan fi tell many more. So answer no, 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 tell mi weh man. But just want people know seh a lie him a tell pon mi. Nasty rass. Yuh answer mi question, mi done talk to yuh. Mi ask him a question, him answer. Dat it mi waan know if him plan fi, if a first or last time him plan fi tell a lie pon mi. So yuh did ask di people dem weh did see yuh dat? Mi a ask yuh 'cause yuh come seh dat. And yuh mi hear seh it. Yeah, man. Carry mi a court. A true, Papi, mi hear so too. Di whole village hear it. But dem nuh brave enough like mi fi talk. Di ting about it, mi never deh a da party deh. 'Cause yuh couldn't tell mi seh mi nuh see dat. No, if mi did deh, dat deh pon camera. Couldn't tell mi seh mi nuh see dat. But true, mi never did deh. Nasty rassclaat, yo. Yuh cut out di argument, Papi. Yuh fuckery, yuh though. Den mi nah win, so mi nah cut out di argument. Bumbo hole. Yuh win. So how long now yuh a do dat? Wine fi yuh people dem a party. And yuh come yah tell lie pon mi, no, brother. And when yuh plan fi stop? When party stop? How long now yuh a do dat? And when yuh plan fi stop? Yuh don't like none of dat, unu bumboclaat. Yuh don't like unu. So unu lie! A yuh alone seh dat. Papi never know seh dem seh. A yuh one know dat. So why unu lie? Dem seh yuh nuh plan fi stop. Party stop now, so stop. So that's why yuh hate Corona so. A Corona come stop party. But mi a seh yuh do it all a dead yard. And dead yard nah stop, 'cause more dead yard a gwaan since Corona in. So this will never stop. Papi, yuh fuckery hard. Yuh can't wine pon yuh sister and yuh mother a party. Yuh nuh lef no space, yuh know, other man. Wah yuh a do dat for? As a cousin, mi a ask yuh. Lie, yuh nuh tell pon mi, oh, lie. Alright, alright, alright. Nuh tell yuh, man. Oh, wait. Yuh never deh hear di argument. Mi hear, that's why mi a ask him, mi a ask him. Alright, alright, alright. Which party dem mi go do dat? Which party? Down road. Which party down road? Everyone yuh go, mi hear seh dat yuh do. So long dem people deh dead. Dead, yeah. Man, I can't even partner that party, man. Dead yard, grave digging, party. Everywhere yuh go, wah yuh do. A Cat and Brooks a give mi a fight. And man dem lie pon mi. Mi just waan know when yuh plan fi stop. Dat mi a ask yuh. Ask yuh a question, no, Cat. Mi answer yuh already. Di man seh, when yuh plan fi stop? Dat mi ask yuh. Boss, yuh nuh play. Cause yuh claim to seh mi a lie and when and when mi plan fi tell Neda. Mi continue, mi tell yuh. Mi nuh plan fi stop. Yeah. Well, well, answer, no, no, answer, well, no, continue tell mi. Answer mi, man. Weh yuh want mi ask? Weh yuh want mi answer seh? When yuh plan fi stop? When yuh plan fi stop tell lie pon mi? Not yuh plan fi stop dance with people dem. Okay, boss. So yuh dance with bwoy family too? Yuh dance with Tipo? Yuh mi dance with. If man a dance with father, yuh must can dance with mother, yeah, bwoy. Why? Man a dance with father again. Mi hear when man seh yuh drop legs with Tipo. Mi hear when man tell mi seh dem waan dance with father and buss blank, plow, plow, plow. Yeah. And dem bumbo rascal deh. What a bumbo rascal. Eh. Mi know. Yuh don't tell mi. So yuh see man a dance with father? Eh? Avoid the man. Mi ask yuh something. Papi, answer the man, man. So when yuh come pon di spot for today and afraid fi answer question? A wrong place yuh come, yuh know. Mi never come fi answer no question. But wrong place yuh deh then. Yuh can't go with journalist. When yuh plan fi give mi a interview, yuh talk to mi. Then a interview mi a interview yuh now. No, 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 no. Yuh know, an interview come with What product yuh have fi mi interview? Weh yuh a put out? What product yuh a put out? Question yuh waan answer for? Yuh bumboclaat, yuh. Yuh can't never journalist, yuh nuh expect fi answer question, Papi. Fuck Papi a do. A fuck yuh a do, a tell lie pon mi. Yuh never look pon di bumboclaat part deh. Mi nuh see it as no lie. I see it as truth. Facts. Facts. Still remain. Weh true a go. Facts still remain. Yeah, man. Facts still remain, brother. Facts coming like memories, yuh know. Still remain. So, how dem dance? Like one down, so one day, aside dem a Yuh haffi ask him. And yuh nuh ask, 'cause yuh come here, come and talk so. A who see him? A who see him? Yeah. Call who see mi, mek dem come talk. Mi seh Back It Up a play Fitzroy, so yuh know Back It Up dance. Yuh a no idiot, man. Eh. How Back It Up dance? Mash up back and front fi yuh. So fi yuh wouldn't stiff. Must he tie down pon him foot when him a go down deh. Yuh did carry a jock strap. Like fi him woulda wash man fi him leg. Yeah, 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 yeah. Drop sleeve. So weh him get dat sense fi dance wid mother? And a nuh yuh old lady birthday. Attack! Too bloodclaat sharp, man. A dat mi know too, man. Too sharp. Too fucking sharp. Come like some likkle runted rooster inna yard. Yeah, man. Some grandma's gonna grass back. Yeah. Down. Yeah. Come like some likkle ram kid. Yuh know di likkle ram kid deh weh? As him born him waan hold, yuh know. Yeah, man, a stiff on him mama. Yes, man. Likkle gramophone and ice. Tell himself seh if him go back to God like when him come yah, him jump mother first. Such man, him did tell mi over sight how teeth a kill him. Mi tell him seh, "Yuh want one remedy?" Him seh, "Yeah, man, yuh know it a hurt mi bad fi true." Yeah. Mi seh, "Yeah, man, just get likkle gramophone and some ice." Right, Papi. Yeah. Get di money now. Soak teeth. Yeah. Never hurt yuh again inna life. Yes, no, man. Dat a pass di queen. Him seh, "Mi nuh like yuh." Mi seh, "A nuh like mi nuh like yuh. Mi just a gi a remedy fi di teeth." Yeah, it must stop. Must stop, Brooksy. Wah can stop dat from? Man, boss, dat a pass di queen. Haffi stop, man. And boss, a likkle drunk weh yuh round di corner. Him come fi raise milk. Why? All yuh nuh easy, yuh know, boy. Yeah, weh di papi around? Yeah, nah go work, brother. Yes, Papi, siddung, Papi. Dem come fi drop milk price. And Charlie, yuh too. Better yuh count cow. Yes, sire. No trouble milk. Yuh allergic to milk. Yuh nuh fi trouble dat, Papi. Yuh sick wid heart. Yeah, man, count cow, man. Hold it inna yuh pastor, man. Use yuh finger. Yeah. And carry marker. Bumboclaat! Gone again. Yuh better play on the yah. Gone again. Drop milk price. She come on TV and CNN, this she done a come on. Yuh come fi drop milk price. Like a raise, yuh raise it. A better government come in. Yeah, yeah. Milk price drop. Yes, sir. Better government come in a power, man. Milk, no sugar. Milk and dem something deh drop. Mi never see dat yet. Yeah, man. Why yuh a phone? And dat papi come round fi do. Change di price a milk. A real bro, God. Man ask fi turn. A plan dem plan fi yuh, papi. Better yuh stay weh yuh Ras deh. Don't hold on to nothing. Easy does it. And the last two. Dem train mi. But this part I call yuh whole papi. Yeah, man, the tail. The arm. Rascal, nuh afraid a mi. Nuh afraid a mi, nuh afraid a mi. Yuh did afraid. Dash, dash yuh money, man. Pay later on dat, man. I want pick up money. Dat nuh sound good, Cavalier. Back and back and out, out. What yuh play do? A 10 cent beggar fi yuh parents. 10 cent beggar fi yuh family dem. Yes, brother. Am I there today? Yuh just get caught. Fuck yuh, though. Every day a fi yuh as long as yuh deh above yuh earth, yuh hear? Man seh him a night, and him bredrin go a place and him buy two gyal. Yeah, man, a Punsi. Well, when dem go inna club, inna guest house, him inna one room and him bredrin inna another room, a turn waist. Well, bredrin seh him hear one something drop round another room like something drop off a bed. Bredrin drop off a tree. Yeah, when him run go round and lef him girl and run go round deh. Dis a man yah drop off a meat and dog dung a comb grass. So him seh him grab piece a stick fi go fuck up gyal. Ask him, "Weh yuh do mi bredrin?" Gyal seh, "No, mi nuh do him nothing. Wi deh yah a turn waist good good and mi see him drop off a mi." Too much fi him. Yuh hear it now? Man seh him shake bredrin wid dog dung a from fraud. Ask him, "Wah happen to yuh? Wah happen to yuh, man?" Man seh, "Bwoy, from morning mi never drink no tea." Okay. So dat turning waist yah now upstep him and him faint. Knock him out. Drop off a meat, boom, round a next room. Mama a cling too much. Yes, no man, mama turn waist too tight pon him. So him drop off and him kill self, brother. So it makes man feel like a girl did a drop him off a bed, but a never a girl drop him, him drop off. Girl nuh do him nothing. Girl seh him nuh do him nothing. Papi, yeah, turn waist. Papi win one. Drop off a waist one. Drop off. Him seh never drink no tea. Never drink no tea. Any win papi a win a must poop. And dat happen to him, yuh know. Fuck him go a win. Yeah, fuck him too. Never eat. Cause him better coulda kill all di gyal. Yeah, yeah, yeah. Cause if yuh go tek on turn waist work and yuh never eat. And yuh nuh consume. Yeah, fuck him. A Superman him a play. Yeah, yeah, yeah. Fuck him. Fuck him. Yuh know seh turn waist mek people drop dung hungry, sir. Yuh can't tek on yuh work deh and nuh eat. Yeah, yeah, yeah. Mi never draw no, yuh see. Like di game gone now. Virgin. Yeah, boy, must like Virgin. Game turn playground. A wah dis? One, one half, yeah, man. Weh deh pon mi, man, still. A him man weh eat di bulb? Bulb? A him eat bulb. Yeah. See how yuh eat bulb, Jeggy? Bulb? Yeah. See how yuh eat di bulb? Yeah. Man, deh a eat dat. Jeggy. Teacher. Man still deh a bockle rum. Well, anyway, di bockling kinda complete. Yeah. A man seh, "Yo, a bredda, wi a go cut, yuh know." Yeah. Who fi go consume, go consume something else now. Right. Such man seh one half bockle a rum lef. Yeah, man. And him nah lef nothing pon di ground. Him a go wid di whole a wah leave. Yeah, him a travel wid dis remainder, yeah. So mi hear seh him tek wah leave and go bockle up round road deh again, yuh know. Best there is, the best there was, and the best there will ever be. Di end a di night, nobody nuh know weh him deh. Yes, dem go find him a morning naked. After him put weh so much alcohol. Dem find him naked, so man ask him seh, "Wah happen to yuh?" Seh him nuh know, him start bawl, seh a set dem set him so. A man seh, "Set yuh bloodclaat so. Molest dem molest yuh." Yes, inna yuh sleep. Cause if dem find yuh naked. And mi lef mi yard inna mi good clothes. Yuh cyaan tell weh dem do to yuh. Yes. How mi fi find naked? Yes. A man tell him seh yuh nuh gwine know so till yuh go a toilet. Yuh nah go know if dem trouble yuh bottom. Till him go a toilet. Till yuh go to toilet. Then if yuh find yuh naked a roadside a sleep. Know dat. Yeah, him seh nobody never trouble him bottom, but di man tell him seh, "Yuh cyaan know. Yuh haffi go a toilet first." Bumboclaat, yeah. Weh yuh seh, Prophet? I mean, listen up. Rum a something good fi yuh go fuck up, man. Yuh up, yuh up. Who we seh? No, a three different, a one whole family inna rum, yuh know. Yes, man. Jerry and nephew. So yuh see, yuh haffi know how fi deal wid dem. Yuh one cyaan tek on so much family, bredda. No, dem wi beat yuh. Yeah, man. Weh yuh do? Bother try believe yuh can match up dem. So yuh tek up fi mi money? Then no, yuh tek, no, yuh change di man money. Remember seh mi catch a wine up on yuh people dem, yuh know, so money yuh tek up fi mi fire. A who did catch him? A dat Papi nah talk. Fuck yuh do. A fuck yuh do. Yo! Yuh done ask mi one question already. I'm not gonna answer him. Fuck yuh do. Yuh never have no right fi wine pon yuh people dem a no party, nor no dead yard, nor no dance. No.